Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Media informasi update membawakan berita meninggalnya sang komedi sekaligus presenter. Namun sebelum lanjut, pastikan jari Anda telah menekan tombol subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan berita terbaru dari channel media informasi update. Kami dari tim media informasi update turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Semoga almarhum meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Dan keluarga yang ditinggalkan senantiasa diberi ketabahan, kekuatan, dan keikhlasan. Amin ya robbal alamin. Kematian memang suatu rahasia Tuhan, yang manusia tidak pernah tahu kapan dirinya menghadap sang pencipta. Kabar duka kembali menghampiri dunia hiburan tanah air, kabar duka kini menghampiri Tukul Komedi. Tukul sang komedi meninggal dunia, Tukul meninggal akibat sakit, hingga seluruh rekan seprofesi benar-benar merasa kehilangan, dan bersedih. Almarhum adalah sosok komedian, yang ramah, pribadi yang hangat, selalu membawa keceriaan. Terutama buat saya, almarhum begitu sangat dekat, hingga akhir hayatnya, tulisnya. Memang benar yang meninggal Tukul, namun bukan Tukul presenter empat mata, namun yang meninggal adalah sosok komedian yang memiliki wajah sama dengan Tukul Arwana. Ia meninggal dunia karena sakit. Komedian tersebut bernama Tresno Tutul. Di panggung komedi, Tresno memang memiliki rupa dan kesamaan wajah yang mirip dengan Tukul Arwana. Kabar meninggalnya Tresno Tutul dibenarkan pemilik label rekaman Proaktif, Agi Sugianto. Melalui akun Instagramnya, produser rekaman kondang ini membeberkan informasi Tresno Tutul alias Tukul KW berpulang ke pangkuan sang pencipta. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun, telah berpulang ke rahmatullah. Sahabat kita, Sutrisno alias Tresno Tutul, pagi ini di RS Hermina, Kemayoran, Jakarta Pusat, tulis Agi Sugianto membagikan kabar Tukul KW meninggal dunia karena sakit, pada Minggu, tanggal. Kita doakan semoga diampuni dosanya, diterima amal ibadahnya, Al-Fatihah, sambungnya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini hingga akhir. Jangan lupa like dan komen.